Assalamualaikum dan salam sejahtera. Nama saya Nurnia Zrika binti Suhaidi bernomor matriks BE2011458. Saya akan membentangkan dan menerangkan tentang karya akhir, folio, konsep, dan konteks dalam lukisan saya. Ini adalah karya akhir saya. Dalam karya akhir ini saya menggunakan dua media, yaitu media poster color dan pen. Seterusnya terdapat beberapa unsur prinsip rekaan, yaitu keharmonian, kepelbagaian, dan irama dan pergerakan. Irama dan pergerakan dapat dilihat daripada ruang tengah yang terdapat pada motif-motif, yaitu terdapat lingkaran daun yang semakin besar semakin kecil, dan semakin kecil kepada semakin yang besar. Seterusnya irama dan pergerakan juga dapat dilihat pada motif burung phoenix yang terdapat di bagian kanan karya, dan irama dan pergerakan dapat juga dilihat pada alunan daun yang berwarna kuning. Seterusnya unsur prinsip rekaan, keharmonian dapat dilihat dengan adanya penggunaan warna panas dan warna sejuk. Seterusnya kepelbagaian dapat dilihat daripada bentuk yang saya gunakan, yaitu bentuk daun, bentuk petak, dan pelbagai lagi. Kepelbagaian juga dapat dilihat daripada garisan yang saya gunakan. Seterusnya saya masuk kepada maksud dan makna daripada karya ini. Karya ini saya memberikan tajuk sebagai The Bird of Gold, dan karya ini saya berikan makna berunsurkan keberanian dan kebebasan. Keberanian dapat dilihat daripada motif burung phoenix yang terdapat pada karya, yang melambangkan keberanian kepada semua makhluk yang ada di bumi, dan kebebasan juga dapat dilihat berunsurkan dengan warna-warna, motif, dan bentuk yang ada dalam karya ini. Selain itu, kebebasan juga dapat dilihat dengan jelas, karena dalam karya saya ini tidak menggunakan semua ruang. Terdapat juga ruang yang masih luas, dan terdapat ruang yang sempit, yaitu itu menandakan semua manusia mempunyai ruang pemikiran yang luas dan sempit. Oleh itu, saya mengharapkan daripada karya saya ini semua orang mendapat ide ataupun sadar bahwa di dunia ini tidak semua makhluk mempunyai pemikiran yang sama dengan apa yang kita punya. Sekian, itu saja dari saya. Terima kasih. Selamat pagi kepada dokter dan rekan-rekan. Hari ini saya akan membentangkan karya akhir saya. Media yang saya gunakan dalam penghasilan karya ini ialah media warna air dan poster color. Karya ini dihasilkan di permukaan kertas etu yang saya bagi tajuk sebagai Color of Life. Selaras dengan pemilihan tajuk, saya banyak menggunakan warna-warna yang colorful, yaitu memberi maksud warna kehidupan kita yang ceria dan berwarna-warni. Selain itu, warna yang pelbagai juga bermaksud bagaimana seni mewarnakan kehidupan saya. Saya juga masukkan beberapa elemen motif yang saya sudah buat sebelum ini. Terima kasih. Assalamualaikum dan salam sejahtera kepada dokter. Saya Nora Syikin binti Mat Atan bernombor matriks BA2011076 akan membentangkan hasil karya saya.
Hasil daripada karya saya menggunakan teknik yang tidak simetri disebabkan ada bulatan yang kecil dan bulatan yang besar. Penggunaan bentuk mewujudkan kepelbagaian yang harmoni disebabkan saya menggunakan unsur pengulangan. Seperti yang kita lihat daripada motif, saya menggunakan bulatan dan mewujudkan kesan seperti bunga-bungaan. Gabungan antara warna panas dan warna sejuk yang saya gunakan pada karya menimbulkan kesan yang harmoni secara keseluruhan kepada karya saya. Warna sejuk yang saya gunakan pada karya dapat menimbulkan kesan yang aman, tenteram, dingin dan damai. Motif yang dihasilkan pula adalah daripada kajian landscape yang sebelumnya yang saya inspirasikan daripada jalinan tumbuh-tumbuhan. Itu sahaja daripada saya. Sekian dan terima kasih. Selamat pagi dan salam sejahtera. Nama saya Phil Ryan Kaengkong dan hari ini saya akan membentangkan kerja saya yang bertajuk Out from the Fires and Become the Light. Dalam karya ini saya menekankan aspek penegasan dan kontra, terutamanya dengan penggunaan warna panas seperti merah, kuning dan jingga bagi mengilustrasikan aspek api yang menjadi tema utama dalam karya saya. Terdapat juga elemen simetri yang tidak seimbang, khususnya pada bahagian pokok yang melambangkan pelbagai pilihan yang boleh diambil oleh kita sendiri dalam memperbaiki kehidupan kita dalam ambang kegelapan ataupun kesengsaraan. Oleh itu, mari kita terokai apakah simbolisme yang terkandung dalam karya ini. Lukisan pokok yang menjadi tumpuan utama dalam karya ini melambangkan kebangkitan seorang individu daripada api yang menguatkan semangat diri untuk hidup. Saya menggunakan warna hitam dalam karya ini untuk melambangkan kegelapan ataupun kesengsaraan yang bakal dihadapi oleh setiap individu dalam kehidupan mereka. Oleh itu, simbolisme api yang direpresentasikan oleh sayap tersebut yang menyerupai seekor haiwan phoenix, yaitu seekor burung yang bangkit selepas menjadi abu. Oleh itu, karya ini melambangkan kebolehan dan kekuatan seorang manusia untuk bangkit dari segala cabaran hidup dan bersinar seperti api yang membara untuk teruskan kehidupan. Karya ini juga boleh dilihat sebagai api dan pokok tersebut sebagai sebuah harapan seseorang dalam masalah kehidupan, memberikannya sebuah cahaya di dalam kegelapan kesengsaraan untuk terus berjuang dalam hidup. Media yang saya gunakan dalam penghasilan karya ini adalah cat akrilik, cat air, beberapa pigmen fine liner, dan akhirnya pen pemadam dakwat. Secara keseluruhannya, karya ini bersifat mix media dengan penggunaan pelbagai bahan dalam produk terakhir. Sekian saja daripada saya, dan inilah karya saya. Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Saya ucapkan kepada Dr. Musni dan rakan-rakan sekalian. Nama saya Elena Syakila binti Mokhtar Idilan akan membentangkan hasil akhir karya saya. Seperti yang Anda lihat, ini adalah hasil akhir karya saya untuk konteks dan konsep dalam lukisan. Terlebih dahulu saya akan jelaskan unsur seni dan prinsip rekaan yang saya aplikasikan dalam hasil karya saya ini. Seperti yang Anda lihat, saya
banyak menggunakan garisan beralun dan juga rupa organik dan rupa geometri. Dan bagi penggunaan warna pula, saya menggunakan banyak jenis warna dalam hasil karya saya, karena saya merasakan ianya menarik berbanding hanya menggunakan 3 atau 4 jenis warna sahaja. Untuk persiprakaan pula, saya lebih menekankan tentang imbangan dalam hasil karya saya, karena saya agak merasakan ia pelik jika ia tidak imbang. Untuk pengulangan, ya, saya banyak menggunakan pengulangan dalam karya saya. Oke, itu sahaja daripada saya. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Muhammad Azlan bin Nazir. Bernomor matrikskan BA 201104045. Hari ini saya akan membentangkan tentang hasil karya, konsep, dan konteks dalam lukisan saya. Sebelum itu, saya akan tayangkan dulu hasil karya saya. Jeng jeng jeng. Oke, jadi tema yang saya pilih adalah flora. Karena subjek dan fokus area yang telah saya pilih adalah hasil daripada gambar-gambar yang saya ambil daripada tepi pantai. Oleh sebab itu, motif-motif yang saya pilih adalah terdiri daripada daun-daun pokok kelapa, batu-batuan, air laut, pokok-pokok, daun-daun, serta lumut-lumut yang ada pada pokok dan batu-batuan juga saya jadikan sebagai motif. Setelah mendapat semua fokus area saya jadikannya sebagai sebuah motif yang biasa dan simple, dan kemudian mengolahnya sebanyak lebih kurang 10 kali. Setelah mendapat olahan motif tersebut, saya juga telah membuat olahan komposisi sehinggalah terhasil karya akhir seperti ini. Jadi kajian-kajian warna juga telah saya lakukan mengikut warna-warna yang ada pada fokus area ataupun motif pilihan saya. Jadi jika kita lihat dalam karya akhir saya, subjek yang paling tegas ataupun yang paling besar dalam karya saya ini adalah tumbuhan yang berlingkar, serta daun-daun kecil di sekitarnya yang berwarna. Kita juga dapat melihat aliran air ataupun puncak air yang berwarna biru yang dominan di sekeliling karya. Dan subjek ketiga pula adalah kita boleh nampak subjek ataupun motif yang berwarna jingga kekuningan di sebelah kanan atas karya. Oke, sekarang kita masuk kepada maksud. Dari segi maksud, karya ini membawa maksud pembesaran sebuah tumbuhan serta apa yang diperlukan oleh tumbuh-tumbuhan untuk membesar. Kita boleh nampak sendiri banyak lingkaran tumbuh-tumbuhan yang berlingkar sekitar karya saya, yaitu hampir meliputi 2/3 karya ini. Di sekelilingnya pula ada sumber air yang memang ataupun wajib diperlukan oleh sebuah tumbuhan untuk membesar, seperti yang kita tahu kan. Dan akhir sekali, subjek yang berwarna jingga kekuningan adalah cahaya matahari yang sememangnya diperlukan juga dalam tumbuhan. Saya mengaplikasikan teknik cubism supaya motif matahari ini lebih abstrak ataupun tidak ternampak lebih biasa. Oleh itu, dapat kita lihat bahwa lingkaran-lingkaran daun ini mencari makanan keperluan seperti cahaya matahari dan air, seperti yang ada dalam proses semula jadi sebuah tumbuhan. Tambahan, media yang saya gunakan adalah warna air, oil pastel, dan juga warna pensel dalam karya ini. Teknik-teknik juga banyak saya gunakan, ada contohnya seperti sapuan berus basah atas kering, teknik shading interlock, pointillism, serta jalinan-jalinan yang menggunakan warna-warna pensel. Sekian, itu saja daripada saya. Bintang kecil di langit yang biru,